paredes que te atrapan detrás de la ventana. Escuchas autos pasar y pasar, el ruido de la gente, los chicos que se sienten. Su voz es fuerte pero vos negás. Si todo lo que te ata termina mal, si todo lo que conoces se ayudará. Detonarás la puerta y una vez que se abierta saldrás a la calle a jugar, jugar. El ruido de la gente, los chicos que se sienten, su voz es fuerte pero si todo lo que te ata termina mal, si todo lo que conoces se ayudará. Si todo lo que te ata termina mal, si todo lo que conoces se ayudará. Buenas noches.